Mi a vociferá esaki anteriormente, pero fe na momento ku mi drenta den polítika semper mi a asumí un posishon kaminda, bo sa, dentro di nos outonomia, dentro di nos statut, nos tin ku respetá esaki na tur momento i respetando tambe tur nos antepasadonan ku a lucha pa Aruba haña e outonomia ku nos tin. No sin mas bo por trese kambio den esaki. Si bo ke trese kambio den esaki, den mi opinion ta, i esaki no pa hunga popular, populista, mi ta respetá masha hopi mes ku bo tin ku haña e mandato ei di pueblo, no simplemente un mayoria den parlamento. Nos sa ku den parlamento, por ehèmpel, den e sistema ku Parlamento ta wòrdu formá, bo tin hopi bia e votonan, gran parti di e votonan ta e ministernan i bo ta keda ku e segundo parti di e partidonan ku tin ménos voto. Dus si bo wak puru puru e votonan ku ta representá den parlamento no ta gran kos kompará ku lokual e partidonan a haña. I mi ta haña el un tiki un lástima i eróneo tambe ku un mayoria di parlamento ta disidí di hasi kambionan fundamental na bo outonomia. Esei mi no ta haña korekto. Ni si bo tabata tin tur e lidernan di partido ku tur e votonan den parlamento simplemente ta tuma e desishon ei, tampoko mi no ta haña korekto si bo no a bai un referèndum òf si bo no a pone e tópiko sentral den un elekshon kaminda pueblo realmente ta duna un mandato. Duna un ehèmpel den esei. Nos por a mira den e último elekshon ku tabata tin seis di desèmber 2024, si mi tuma e partidonan ku ta wòrdu representá den parlamento, ku ta avp, mep, ppa ku Futuro. Di e kuater partidonan ei, tres partido a vosiferá den elekshon ku nan ta kontra den Rijkswet. I ken e partidonan ei ta? Ta avp, mep i ppa. Si bo bai a base di representashon den parlamento ku nan tin, ta asina nos sistema ta traha, ora mas ku 85% a vosiferá di ta kontra di e consensus Rijkswet. Anto ora esei klaramente no ta un mandato di pueblo pa pasa e Rijkswet. Al kontrario, lo bo a pensa e ta un mandato no pa akseptá e Rijkswet si mas ku 85% a ekspresá nan mes komo partido polítiko ku ta den porta di elekshon di bai kontra e Rijkswet, anto pueblo a vota pa nan. Dus nos mester ta kouteloso den esei.